Nii, ja oleme jõudnud otse eetrisse. Tere tulemast kõigile, kes on juba ootel ja liitumas kohe meie otse eetriga. Ja kindlasti koguneb siia veel nüüd lähiminutitel juurde inimesi, aga tänane päevateema on turundamine keerulistel teemadel või turundamine sektorites, kus on seadusandlus juba piiratud. Ühesõnaga, et võtame need teemad, mis ei allu võib-olla päris üks-ühele sellisele klassikalisele turundusele, et kus peab midagi tegema teistmoodi. Et minu nimi on Erki Tammleht ja turundusega ka kokku puutunud siin 15 ja julgelt natukene peale veel aastat nii Eestis kui ka rahvusvahelisel tasemel, ka väljapool Eestit natukene tööd teinud ja hinganud muu maailma õhku. Ja meie külaline ütleb enda kohta ise paar sõna, et kõige paremini tunneb inimene ise ennast. Ja, tänan Erki, et ma olen Alex Habarov ja olen digiturundusjuht Roche Eesti OÜ. Ehk siis on Šveitsi farmaettevõte ja Eestis on ka esindatud. Lisaks ka ma olen digitransformatsiooni ja digiturunduse juht Levant regioonis, mis on koosneb 4 riikidest. Lebanon, Süüria, Jordan ja Palestiina. Ennem seal oli ka 5 riik Iraak, aga kuna Iraaki majandus kasvab meeletult, siis nüüd see on täiesti eraldi seisev riik. Nagu selgelt minu ametist ma tegelen turundusega, digiturundusega ja mul on selles sektoris kogemus on üle 15-16 aastat. Enamus aega on müük ja turundus selles klassikalises mõttes ja viimased 6 aastat tegelen digiturundusega. Digiturundus on, eks ole, üldse selline, kuidas ma ütlen, kasvav ala ja järjest kasvav ala. Mulle nii meeldib see väljend koroonarevolutsioon. Ehk see, kui meil on kõik füüsilised punktid praktiliselt kinni pandud peale leiva saia poe, eks ole, ja kes ei ole digitaalne, see oma turunduses ka kängub, eks ole, ja müügis. Ja need, kes oskavad seda ära kasutada, jällegi kasvavad, eks ole, metsikult. Et see on ka üks põhjus, miks Mosterikool õpetab praegu digiturundusjuhte ja sotsiaalmeedia spetsialiste. Et neid ameteid päriselt otsitakse taga ja eriti inimesi, kes midagi reaalselt teha oskavad, et see tuleb sealt õppemetoodikast ka, eks ole, et hästi palju on praktikat ja kes ikkagi eksamit ära ei tee, selle diplomit ei ole, et teatud nagu kvaliteedi või garantiimärk on ka selle kõige juures. Aga kui me lähme tänase päeva teemaga edasi, siis mina mäletan neid aegu, kus Eesti oli just iseseisvunud ja turunduses oli peaaegu kõik lubatud, et võis alkoholi reklaamida, tubakat reklaamida, võis sisuliselt karistamatult seksi ja surmaga asju kas hirmutamise või naljaga võtta, eks ole. Ja järk-järgult on tulnud nagu neid piiranguid peale. Sinu sektoris olid ka siis hästi levinud müügi esindajad ja seda oli väga hästi näha perearstidelt, et kelle esindaja oli nagu viimati käinud ja võib-olla lubanud ilusama koolitusreisi või midagi, siis selle firma märgiga neid ravimeid, eks ole, välja kirjutati. Aga täna on hästi palju neid piiranguid ja ka meditsiinisektoris ju enam ei kirjutata välja ravimit, vaid toimeainet. Ja see turundus on ka ju üsna keeruline seal sektoris, et sa ei saa nagu päris, kuidas ma ütlen, klassikalises mõttes vabalt tegutseda, et sul tuleb kampaania mõte ja hakkad järjest minema, eks ole, küll see müük ka taha tuleb, et sul ju on vaja nii-öelda nõudlust, et kui meil on gripihooaeg, siis sa saad gripiravimit müüa. Ja kui meil ei ole gripihooaeg, siis sa võid seal turunduses teha mida iganes, keset suve sul ei tule müüki taha, eks. Aga täna, kus ongi võib-olla paljud sellised sektorid on kas seaduse või eeskirjadega sätestatud, võib-olla vaatame korra nagu meditsiini poole pealt, et mida seal on nagu keelatud ja mida seal on lubatud, et ma tean, et sul on üsna nagu, kuidas ma ütlen, et see väil, mis on sulle ehitatud, on üsna kitsas, aga võib-olla kõik kuulajad ei tea, mida seal tohib üldse teha. Sul on õigus. Ravimiäri ja ravimiäri reklaam on hästi piiratud, seadusega on olemas ravimireklaami seadus. Aga siin on väga tähtis teha selgeks, et ravimireklaam, retseptiravimite reklaam on keelatud publikule. Samal ajal retseptiravimireklaam on lubatud tervishoiuspetsialistidele, kellel on väljakirjutamise õigus, ehk siis arstid. Meditsiinilised õed Eestis ei oma selle õigust. Ehk siis tegelikult võib kasutada klassikalist
turunduse reklaamid, teha visuaalsed reklaamid, spetsialiseeritud kirjades, trükitud reklaamid ja nii edasi. Teine küsimus, kuivõrd kasulik ja mis toob selle kaasa, kas see toob midagi müügi või midagi, sa ise ütlesid, et kunagi oli hästi levinud. Ma arvan, et siiamaani ka meditsiinilise esindajad või repid käivad ringi, aga nad pigem suhtlevad perearstidega, kus kasutatakse nii-öelda klassikalised ravimid. Ja on siiamaani, kui sa lähed kuhugi perearsti juurde, sa näed perearsti laua peal on mingid lipikud, mingid paberid, kus on kirjas konkreetne ravim. See on ka turundus, see on ka reklaam ja see on sama vajaduse leidmine ja leidmine selle arsti peas kuskil ajus koht, kuhu see ravim sätib ennast ja perearst kirjutab välja. Kuna mina töötan ravimifirmas, mis toodab hästi innovatiivsed ravimid, hästi komplekssed ravimid, mis on tihti seotud mitte ainult ravim, see käib selle kompott või komplekt koos teenusega. Ja see ongi hästi lihtne. Räägides arstid, ütleme, nad on inimesed, kes tavaliselt, ma ütlen, et kõik 100%, aga on inimesed, kes on terve elu, on harjunud mõtlema kriitiliselt. Ehk siis see tavaline turundusala, et meil on kõige parem, kusjuures sellised laused, et meil on parem ravim või see on parem valik, see on keelatud. Me ei tohi seda kasutada ka, kui see ei ole tõestatud uuringutega ja see ei ole kuidagi seotud selle uuringuga, mis sa võid näha telekas, kus tehakse mingi liit, uuringuliit tõestas, et see asja on parem kui teine. Ei, see on päris suured, väga mahulised kliinilised uuringud, mis käivad, ma ei tea, korraga mitu kümnetes riikides. Ehk siis, kuhu ma viin, et peale 15 aastat ma olen täiesti veendunud, et selline tavaline reklaam arstidele ei mõju. Sest nendel lihtsalt on filter on olemas, nad lihtsalt ei näe. Arvates, muidugi midagi jääbki seal kuskil siin taga kokkulas, aga siin pigem töötab vajaduste leidmine ja arusaamine, selle varjatud vajaduste leidmine. Ja see on üks aspekt. Ja teine aspekt on patsiendid. Siin ei ole lubatud mingi reklaam. Ei ole mitte midagi lubatud. Aga mis on lubatud ja mida tegeleme mina, tegelevad teised ravimifirmad, see on teadlikkuse tõstmine. Ja teadlikkuse tõstmine laias mõistes on väga selline huvitav faas, et sa võid nagu üldiselt rääkida haigusest või hooajaline haigus või sa võid suunata see hästi konkreetselt. Eks see piir, millal see muutub reklaamiks, on hästi selline, ma ütleks, ebaselge. Ja selleks meil on spetsiaalsed inimesed, kes vastutavad compliance eest, ehk siis nad kontrollivad, kas see või teine lause ületab selle piiri, kus sa hakkad juba reklaamima oma toodet või ei räägi üldiselt. Ütleme, seal ei olegi mingi konkreetselt reeglid. Reeglid on see, et sa ei tohi mainida toimeainet. Kui sa mainid toimeainet, siis sa pead mainima kõik teised toimeained samas grupis, ehk siis konkurendi toimeainet. Võib juhtuda selles grupis ainult üks toimeaine, sinu oma. Sellest ei tohi rääkida. Ei tohi mainida brändnimi, ehk siis toode nimetus. Ükskõik, kas on sinu oma või konkurendi oma. Ehk siis ei tohi suunata patsiendi mõtted täpselt sellesse toote peale. Niimoodi selline keeruline, samas väga lihtne sissejuhatus. Tõesti lihtne, et kui ma sind kuulan, siis ma saan aru, et peaaegu mitte midagi ei tohi teha. Aga see ongi selles mõttes põnev ja see on nagu tänase päeva teema, eks ole, et kuidas nagu tegutseda, sest nagu sa ütlesid, sa tegutsed Lähis-Idas, eks ole, ja vähemalt 4 riigis, et seal tuleb veel meil kindlasti põnevaid nagu küsimusi. Aga nii-öelda vabade sektori turundus on suhteliselt lihtne, eks ole, seal sa vaatad, kes on su konkurendid, vaatad, mida nad teevad, et kes on su kõige parem sõber ja õpetaja, on su kõige tugevam konkurent, eks.
et määratled oma sihtrühma ja nende harjumused, leiad kanalid, kus nad on ja lähened neile relevantse sõnumiga, eks. Et see, mis neid tegelikult kõnetab. Aga mida sa nagu, kuidas ma ütlen, et sa panid nagu peaaegu kõik uksed ette, et mul enam nagu ei tule pähe, et mida sa siis üldse teed digiturundajana oma sektoris? Kõik sama, mis sa mainisid praegu, absoluutselt kõik sama, aga siin on see ongi võib-olla, ta on ühelt poolt väga lihtne, sul ei ole mitte midagi lubatud ja teiselt poolt see on väga raske ja keeruline, et sa pead viima seda sõnumit, sa pead tekitama inimese peas mingi seos. Ehk siis võib-olla ma teen ühe sammu tagasi, sa just rääkisid, on business to business äri, on olemas business B2C, business to customer. Ravimi äri mõnikord on väga raske, kui see ei ole apteek, vaid ravimitootja, kes toob ravimi. Tihti isegi ravimitootja ise ei too ravimi, toob hulgimüüja ravimi maale. Ega ei tegele B2B-ga ega B2C-ga. Sest sul ühel pool on arst, kes peaks kirjutama välja ravimi, teisel pool on patsient, kes peab olema nõus või patsient peab küsima arsti käest, kas see ravim sobib mulle. Ja kuskil keskel oleme meie ja ühes väga huvitav vestlusel Taani on olemas üks ärivõrgustik, digiturundaja ärivõrgustik ja selle võrgustiku asutaja. Me rääkisime ka, ta küsis, et mis äri see on ja lõpuks me leidsime selle ja huvitava lahenduse, see on B2X, business to experience. Ehk siis me tekitame seda kogemus ja anname seda kogemust, et nii patsiendile kui arstile ja viime neid kokku. Ja seal juba tekib see nii-öelda, see ei ole müük ka, sest patsient läheb apteegi, ostab selle ravimi. Ehk siis apteek pärast annab selle ravimi. Ehk seal on nii palju mängijad sees. Aga mida me teeme samamoodi. Me otsime, kui me räägime patsientidest, me otsime, millised kanalid nad kasutavad, millised info nad otsivad internetist. Absoluutselt sama selle märksõnade analüüs. Kas nad helistavad sotsiaalmeedia selles vanusegrupis, nad helistavad veebilehekülge või sotsiaalmeedia, millises sotsiaalmeedia, millal nad vaatavad. Ja kui see kõik on arusaadav ja see ei ole väga erinev teistest, inimeste käitumine on üks ja sama. Ja seal ongi, hakkabki iseenesest see turundamine, sõnumi loomine, mis tekitab arusaam. Hetkel näiteks meil on üks kampaania, kus meil on vaja, ja ta on hästi pikk, ta praegu 6 kuud või läheb edasi, et meie eesmärk tekitada patsiendi idee, et on olemas lahendus, mis ei ole Eestis, on veel rahastatud, aga see lahendus on olemas ja patsient võib seda küsida, sest arstid seda ei paku, sest nad arvavad, et patsiendid ei tea sellest midagi ja nad ei viitsi seda seletada. Ta võib küsida ja me räägime tootest iseennast, et see lahendus. Et meie eesmärk, et patsient läheks arsti juurde ja küsiks ja uuriks. See ongi sama kui ma turundan mingi telefoni, siis osa ostab kohe, osa läheb poodi ja küsib, näidake mulle selle telefoni. See on, kuidas ma ütlen, see on, et ma olen küll turundusega tegelenud, aga ma ei kujuta ennast näiteks meditsiinisektoris ette, et mul ilmselt pea plahvataks selle esimese nädala jooksul. Et kas ma saan õigesti aru, et tegelikult pead sa ikkagi jõudma nagu patsiendi mõttesse ja patsient peab, eks ole, konkreetselt seda ravimit või toimeainet nõudma, on? Ta ei saa nõudma, ma ei tohi talle öelda, mis see ravim on või see teenus või mis iganes see on, ma ei tohi talle öelda. Aga ma võin öelda, et see eksisteerib, ma võin rääkida sellest, et selline võimalus eksisteerib. Et kui konkreetselt patsiendil on mingi mure, tervisemure ja selleks tal on mitu erinevat võimalust, kuidas ta lahendab seda muret ja minu eesmärk seletada, et selleks on olemas näiteks klassikalised vahendid, on olemas innovatiivsed lahendid. Isegi juba rääkides innovatiivsed lahendid, see tekitab patsiendi peas, et okei, et
on teine valik. Kui ma lähen arsti juurde, siis ma küsin, aga mis veel? Siis ma tean, on veel midagi olemas. Ja siis teisel pool on arst, kes peab teadma sellest, et see on olemas. Selline, see ei ole lihtne. Sul on viia vaja kaks osapoolt kokku oma vahel. Vähemalt kaks, sest seal võib olla haiglaapteek, kes mängib oma rooli. Seal võib olla haigla juhtkond, kes mängib oma rolli. Seal on haigekassa, kes mängib oma rolli ja vaatame, selle haigekassa on riigi asutus. Mingi määral me teeme selle, tekitades selle avalikus sektoris, tegime selle patsientide vahel mingi arvamust, siis me mingi määral mõjutame haigekassat ka. See on hästi huvitav, see on hästi ühel pool keeruline, aga see on ülemalt huvitav, sest lõpuks muidugi seal mängivad raha. Et, iga ravim, mis me müüme, toob raha, aga mingi hetk sa saad aru, see ei ole ainult raha. See on patsiendi elu, patsiendi tervis ja sa tahad, et patsient ei ostaks seda, sa tahad, et patsient oleks terve. Et või see midagi, et ta leidnud midagi, mis talle aitab, et siis sa usaldad, et see aitab. Et siin on võib-olla lisab ka selline missioonitunne mingi määral. Päris põnev teema, kuidas ma ütlen, et sinu sellest riikide nelikust ma olen käinud ainult nendel aladel, kus palestiinlased elavad. Ja seal on päris palju kultuuriliselt olulisi objekte, eks ole, et mida vaadata turistina. Ja ausalt öeldes, kui sealt nagu paar kvartalit mööda panna, siis kohati tuleb see nagu päris hirm peale, et need on päris metsikud alad, eks. Nendel on hästi palju sellist toitumise ja kultuuriga seotud piiranguid, et kõik peab halal olema ja nii edasi. Et kui palju see, ütleme, meie piirangud ja sinu nüüd sihtriikide piirangud omavahel erinevad, et ega kindlasti on ka seal reguleeritud kuidagi see asi. Ja nüüd ütleme ja ning ei. Samas näiteks Lebanonis ravimireklaam on Ameerikaga sarnane, kus on lubatud. Aga selleks, et seda reklaami teha, sa pead kätte saama Sotsiaalministeeriumi kinnitust. Samas ma ütleks, need riigid, nad on oma riigistruktuuri poolt, nad elavad veel 90-ndas, kus on korruptsioon väga tugev. Ehk siis see võtab kõik aega, et ühel pool see on nagu vaba turg, teisel pool ei ole. Aga tead, ega inimesed on igal pool sarnased. Inimesel on sarnased vajadused ja sarnased soovid ja mida inimesed tahavad. Inimesed tahavad elada hästi, tervena, et nendel oleks mugav. Eks me erine sellest, ja meil on küll erinevad tingimused, näiteks kui maikuus on Ramadan, siis nad ärkavad kell 5, kell 4 hommikul, töötavad kella 10 ja siis kõik läbi. Ja siis hakkavad tööd kell 10 õhtul, öösel. Ja ma pean sellega arvestama. Seal ei ole mitte midagi, aga peaks ma ütlema, et ega need riigid ei ole ühtlased. Ja nende riikides on mitu erinevat keelt kasutusel. Ja see näiteks, kui ütleme, võtame pealinna, kus inimesed vabalt räägivad prantsuse, Beirutis prantsuse või inglise keeles ja vähem araabia keeles. Ja sa lähed 50 kilomeetri linnast mägidesse, seal ainult araabia keel ja hästi erinev sellest, mis kasutatakse linnas. Erinevad usud. Ja see tähendab, et mingi hetk sa pead kasutama kohaliku agentuuri, kes tegelikult leiab õiged visuaalid ja tõlgib õigesse araabia keelse või õigese keelse. See on nagu, ja ma ei räägi ainult endast, ma räägin nende kolleegidest, kes töötavad seal, ega nad mõtlevad midagi välja, aga nad ikka kasutavad agentuuri, sest nad kui sul ei ole enda in-house reklaamiagentuuris, sul ei ole nagu ressurssi katta kõik need erinevad alad. No täitsa loogiline, ega kuidas ma ütlen, et võõras keele ja kultuuriruumis siit Eestist juhtida, kus meil usupühad ja kõik muud asjad on nagu
suhteliselt, et noh, jah, muidugi me tähistame jõulusid, aga me ei tee seda nii kirglikult, eks ole, kui seal on Ramadan ja võib-olla siuksed pikad nädalalõpud ja kõik see muu on ju, et sa alates mingist kellast tööd ei tohi enam teha. Aga ma korra võib-olla tooks paralleeli, vaata, et muidu me oleme hästi ravimikesksed, aga on ka teatud sektorid, eks ole, tavalises jaekaubanduses, kes ei saa oma toodet müüa ilma teenuseta. Ma lähen spetsiifilisemaks ka, et võib-olla on niimoodi, kuidas ma ütlen, et tuues nagu teisest valdkonnast näidet, on inimestel nagu lihtsam samastuda selle ravimitööstusega. Et näiteks nutikodud, et lõppkokkuvõttes sa müüd kontrollereid ja that's about it, on ju. Aga sa ei saa müüa kaupa, sest inimene ise ei pane seda kokku, et sa pead ikkagi saama kuidagi ta nagu teenust tarbima. Ja mõnes mõttes nagu... See on väga sarnane, millest ma rääkisin just enne. Et võib-olla nagu seda protsessi korra arutada, et see natukene paneb inimese võib-olla teistpidi mõtlema, sest ega neid sektoreid on veel, kus on nagu sarnane, eks ole, see toimemehhanism, et sa ei saa otseselt kaupa lõpptarbijale, eks ole, sul peab olema seal mitu vahendajat, kes peavad olema sinu meelsed, et neid kontrollereid ala välja ei vahetada, et sa arsti ütled, ja, on innovatiivne küll, aga mul on siis ta nimetab mõnda su konkurendi toodet, on ju, tegelikult on ikka see palju kihvtim, on ju. Et kuidas sa nagu selle pusle kokku paned või kuidas sa näiteks seda nutikodu turundaksid? Ma arvan sarnaselt, kui mida ma teen siin praegu. Ma pühendaks hästi palju aega teadlikkusse, et selles ideed, et lõpptarbijatele see on kasulik ja mitte rääkides nagu üks detailidest, vaid selline, et nutikodu on lahe. Samas ma annaks võimalus, või seda küsida? Ei, küsida ei taha, ma noogutan kaasa. Okei. Ja samas, mida ma pühendaks, teeks väga selgeks ja ma arvan, see on üks, ma võin isegi pärast tuua näidet sellest, et see teadlikkuse tõstmine, kampaaniad, mis iganes meedia, sotsiaalmeedias, arvamusartiklid, mis iganes. Nad on kooskõlastatud terve protsessiga, et klient, kes tahab seda osta, tal oleks selge arusaam, mis on järgmine samm, mida ma pean tegema, kelle käest ma küsin, kes teeb mida. Eks see protsess peaks olema hästi selge ja kooskõlastatud. Mitte nii, et ma võin tuua näidet, et siin oli, ma arvan, mitu kuud tagasi, ma nägin väga lahe autoreklaami, mis pakkus hübriidauto, mis mulle välimuselt kõik väga meeldis. Ja nupp, pane ennast kirja proovisõidule. Ma vajutan nupu proovisõidule, ootan nädala aega, ei toimi midagi, ma unustan ära, siis tuleb kirja, teate, meil veel need autod ei ole tulnud Eestisse, aga me võime pakkuda diiselautoga sõita. Ja siis ma istun, mõtlen, aga mitte huvita diiselauto. Ma vajutasin selle nupu, ehk siis näitabki, et see turundusosakond, kes tegi seda kampaaniat, ei ole läbi rääkinud müügiosakonna, kes päris tegid toodeta. Ehk siis miks ma toon sellest näide, et kui ma ehitan seda kampaania, nutikodu kampaania, et mul see chain, kettes peaks olema väga selge ja kõik osapooled peab olema kaasatud ja kindlad et mitte nii, et ma saadan kliendi paigaldajale poole ja paigaldajale ütleb, ma ei tea sellest mitte midagi või mind see ei huvita. Ütleme, see jälle, see on nagu inglise keeles on orchestrated management, ehk siis see on orkester, kus on vaja seda kokku viia kõik instrumentid, et mängiks ilusalt. Kusjuures üllatav on see, et sageli on kogu selle orkestri dirigeerimine või vähemalt selle vastutamine jääb turunduse peale, eks. Kuigi tegelikult ju turundus ei vastuta selle eest, kas see auto on kohal või ei ole ja tõenäoliselt on ju kuskil olemas mingi plaan, mis on kooskõlastatud, et alates teatud kuupäevast hakkame me tegema turundust ja ilmselt siis on tarne jäänud lihtsalt hiljaks, eks ole, autodel, aga sellest on unustatud võib-olla öelda. Ja, aga kas minu lõpptarbijana, kuidas mind see huvitab? See on väga hea aspekt, millest praegu räägid, kes omab või kes juhib selle müügi, turundus, reklaami ja müügi, kas turundaja või toote omanik, ütleme see, kes müüb, see tootejuht, mis iganes. Siin on tihti erimeelsused tekivad.
eriti kui me räägime digiturundusest, sest tihti tootejuht, see inimene, kes eriti nagu ei saa aru, mis on digiturundus. Ja ta lihtsalt annab üle need kõik õigused, kõik okei, sa oled digiturundus, sa teed, mis sa teed. Ja siis tekibki üks turundab, teine ei tea sellest. Ehk siis mina isiklikult arvan, see inimene, kes tegeleb kliendiga otse, siis peab juhtima selle kogu protsessi. Mis on võib-olla õige, eks ole, et muidu jääbki niisuguse lahtise otsi, et õnneks digiturunduses saab kampaaniat seisma panna suhteliselt valutult, et kui sa oled tellinud 6x3 autormeedia, siis seda ei koorita maha niimoodi, et keegi vajutab nuppu ja härrad lähevad linna peale seda eemaldama sama teleseks. Et sa saad selle seisma panna mingisuguse väikse viivitusega, aga sa maksad selle Volkswagen ei tee 4 auto praegu. Seda autot ei ole olemas, seda auto ei ole salongis, seda tellimisaeg vähemalt 8-6 kuud, reklaam on igal pool. Kas see töötab? Jaa. Inimesed võib-olla pöörduvad Volkswagen poole. Kas nad on nende nõudmised on rahuldatud? Ei. See on jälle, eks ole, ka selline kahe teraga mõõk, et me ei tea täpselt, mis seal turundusstrateegias on, et ega siis, kui me võtame Tesla turundust, siis reeglina käib see aasta ja rohkem ette, eks. Ja töötab väga palju, sarnaselt lennundusele, et töötab tegelikult ettemaksude peale, eks ole, et seda autot, mida veel ei ole olemas, on juba nagu broneeritud, aga broneerimistasud on juba käes. Et sul nagu research and development'i jaoks on raha olemas, sa saad ilmselt mingisugust toorainet juba ette osta, eks ole, sest sul on juba ettemaksud laekunud ja sa oled andnud lubaduse, et teate, et sellest perioodist alates umbes hakkavad nad laekuma, eks ole, et mingisugune ikkagi tarnegraafik sinna tekib lõpuks taha. Et ja sinu puhul kindlasti ravimisektoris on tõenäoliselt mingisugune perioodilises olemas ala, mingid tüüpilised, eks ole, ma ei tea, et suvel on kõhuhädad ja talvel on gripp ja nüüd meil on kindlasti kõik rohkem segamini, eks ole, seoses koroonaga, et meil on aasta läbi koroona ja kõhuhädasid meil ka nii palju ei ole, sest me kõik õppisime käsi pesema järsku eelmine aasta. Aga ja sinu turunduse fookus on hästi palju teadlikkuse tõstmisel või sellisel nagu alateadvuse harimisel, eks ole. Et sellel nagu otseselt juhtu midagi halba, kui sa alustad 2 nädalat enne, kui gripihooaeg algab, eks ole, et enam-vähem on teada, millal see tuleb. Et sa juba saad nagu töötlema hakata, kui ta ära jääb, siis sa saad muidugi pidurit tõmmata, aga... Siin on risk, et ma võin öelda, selline vähemalt 2 aspekti, millest ma võin rääkida. Üks, oletame, sul on mingi ravim, mis mingi konkreetsel kuupäeval 1. aprillil tuleb rahastamine riigi poolt. Ja sa mõtled, okei, 1. aprill on juba tihti, ma hakkan selle eeltööd tegema. Tuleb 1. aprill, see rahastamine ei tulnud. Mida sa teed? Sa ei ole juba teinud seda ja tegid seda launchi või pre-launchi ja see on risk. Samas kunagi oli selline jutt farma äris, et launchida võib ainult üks kord. Ehk siis kõik ülejäänud see juba false start. Enam ei ole, sest see ongi, kõik teavad, kõik muutub hästi kiiresti. Ja teine, millest ma tahaksin rääkida, sa võid tõsta teadlikkust, aga arstid sellest ei tea mitte midagi. Ja siin tekib sul konflikt arstidega, kes otseselt sulle ütlevad, mis mõttes me ei tea, tulevad patsiendid, sest arstidel ikka selline arvamus, mitte arvamus, nad teavad sellest rohkem ja nad ei tunne ennast väga hästi, kui tuleb patsient ütleb, mis mõttes te ei tea sellest. Ehk siis jälle see orkestreeritud ja organiseeritud tegevus, see ei ole niisama, lihtsalt peatad seda ja peatad reklaami ja kõik. Absoluutselt, eks. Aga ma korra küsin niipidi, et kuna sa tegeled peamiselt teadlikkuse tõstmisega, et mis kanalites sa tegutsed üldse? Kõik kanalid. No ütleme, ma tegelen digiturundusega, aga samas millest rääkisime eelmine kord, kui me rääkisime chatbotidest või vestlusrobotist, ega digiturundus enam ei ole lihtsalt digiturundus, ta ei ole terve turunduse osa. Põhikanalid on sotsiaalmeedia, veebilehekülg, Google Search Engine Optimizing, Marketing, Search Engine Marketing ja nii edasi. Ehk siis kõik samad asjad, millega tegelevad teised turundajad, absoluutselt, kõik on sama. Ja lihtsalt mul on hästi raskem seda viia lõplikud numbrid, ütleme, need kõik liidid, mis mul tekivad müügiga, sest
selle vahel, kui inimene on suhtleb ja tekib mingi tegevus, toimub väga palju. Ehk siis mulle... Üks kuni mitu inimest, eks ole, või üks kuni mitu etappi. Aga kui ma nagu, kuidas ma ütlen, et kõike turundust alati mõõdetakse, eks ole, et kui sa planeerid, sa kulutad päris raha selleks või sa investeerid päris raha sinna digiturundusse ja lõpuks ettevõtte omanik tahab ka näha, et nagu päris raha tuleb uuesti kontole tagasi, et iga nagu turunduskampaania või mingi tulemuse andma ja eks seal on ju mingisugused KPI-d küljes, eks, et mis on nagu see, ma ei tea, ärme pikka nimekirja võtta, mis on see number 1 KPI näiteks, mida sinu tegevuses mõõdetakse? Tasuvus, turundusinvesteeringute tasuvus ja kus sa võrdled ennast mitte teiste valdkonnaga, vaid iseendaga. Kui sa parandad seda, ühelt poolt see on hästi selline pealiskaudne. Sest jälle, vahepeal on midagi peab toimuma. Aga muud varianti ei ole, kui sul ei ole seotud otse turundus, seotud otse müügiga, sa pead leidma. Ma ütleks, et turundusinvesteeringu tasuvus on esimene asi, mille peale peab vaatama ja kui sa kulutad palju raha turundusele ja sul ei ole müüki, siis pead mõtlema, kas see on õige koht. Aga seal on jälle lühiajaline ja pikaajaline mõju. Ehk siis mängid sellega. Sa pead laveerima selle vahel ja ütleme selle müügiosakonna või firma jaoks see ongi põhi KPI, sest kõik ülejäänud KPI-d, mida sina jälgid digiturundajana, nad on üldiselt ei ole arusaadavad teistele. Ehk siis kui mina teen mingit aruannet või teen ülevaadet turunduskampaaniat, ma tihti ei kasuta numbrid. Ma tean neid numbrid, aga ma räägin story, lugu, et mis täpsemalt toimub. Sest kui ma ütlen, meil oli, ma ei tea, open rate 50%. Ei turunduse peal. Väga hea, eks ole, see on juba üle 30 võetakse. See ütleb sulle. See on hea. Ma olen tavaline tootejuht, aga miks mitte saada? Mis on hea? See ongi, ma räägin, see tihti turundajad teevad seda vigu, et nad hakkavad räägima numbritest, mis on arusaadav, see keel, mis on arusaadav sulle, mulle, teiste turundajale. Tavalise inimese ei ole arusaadav. Ehk siis sa pead selgitama, alati selgitan. Ehk siis need KPI on minu jaoks. Nende jaoks ei ole see KPI. Aga raha on KPI. Absoluutselt raha on KPI, sellepärast, et seda meeldib kõigile lugeda ja see ongi oluline, kui raha ei ole, siis ettevõtte ühel päeval loobub turundusest, eks see mitte ainult, et ka paljudest teistest funktsioonidest. Aga sa rääkisid nagu natukene sellisest planeerimisprotsessist ja seda sa tõid sisse. Erinevates sektorites on see planeerimisprotsess ka erinev, et ma toon ka näiteks näite, et kui mõni firma tahab laieneda mõnele turule, et siis ta tõenäoliselt saab aru, et seda ei juhtu 1 kuuga ega 1 aastaga, või näiteks ta võtab omale pikaajalise eesmärgi, et siseneme sinna turule, et meid seal ei ole, eks ole, ja rahvusvaheliselt on meil turumaht umbes selline, et me tahaks jõuda selle keskmise rahvusvahelise turumaha ja mingisugused aastad, on näiteks 5 aastat. Ja siis sealt hakatakse nagu tagasi mingisugust tegevuskava koostama, et eesmärk on teada, strateegiline ja sealt siis tulevad mingid kuidas ma ütlen, taktikalised, eks ole, lühemad tegevuskavad. Et kui pikalt sina ette planeerid, et absoluutselt ma ei tea, eks ole, seda ravimitööstust jälle, et minu jaoks on võõras ala, et on see mingi 10 aastat või 5 aastat või 1 aasta või kui inertsed või kui sellised pikalt te planeerite või kui kiirelt te reageerite näiteks maailma ja turumuutustele? Enne kui ma vastan selle küsimusele, ma küsin sind, kas meil on selline, üldse praeguses maailmas on selline võimalus olla inertne? Selline, ootame. Seda ei ole. Tegelikult ei ole, eks ole, et mulle tohutult meeldib see sõna koroonarevolutsioon, et see on meid viimase 1,5–2 aasta jooksul on meeletult tarbimisharjumusi ümber kujundanud, et kuidas inimesed tarbivad ja 2 aastat tagasi keegi oleks öelnud, et vanaema tellib e-poest sööki ja mulle see oleks ja üks vanaema võib-olla 1000, eks. Aga täna me näeme, et jaeketid on ennast üle Eesti laiendanud kullerid ja maapiirkondadesse ja päriselt enam ei ole ealist piirangut. Et kõik tellivad, sellepärast, et see on mugav ja kui sa teatud summast tellid edasi, siis sul kaob väga palju neid tülikaid kohti vahelt ära. Et ma ei tea, kas või
suure poekoti tassimine, on ju. Et pluss koroona kindlasti ravimisektorit ju ka väga palju mõjutab, et mis siit edasi saab, kas tuleb mingit vaktsiine luua, kas ühel hetkel lähevad need tasuliseks inimestele. Seoses maskide distantseerumise ja desinfitseerimisega tõenäoliselt ta tõmbab tagasi selliseid tüüpilisi, jällegi võhikuna, eks, aga et iga sügis inimesed hakkavad köhima, neil tekib nohu ja siis teatud hetkel, eks ole, levib üle maailma gripilaine. Et viimased paar aastat seda gripilainet pole olnud ja köhivad ja nohus inimesed on ka väga harv näha. Ja suvel tavaliselt levivad igasugused kõhuhaigused, sest meile meeldib kõike toores süüa ja kuna see on ju nii maitsev, siis me reeglina ei viitsi seda pesta eriti. Ja täna on kõigil hirm, eks ole, et me oleme tohutult teinud seda nagu desinfitseerimise ja puhastumise ja selle distantseerumisega, eks ole, võib-olla ravimisektorile karuteene, et teie, ma ei tea, sa võid öelda alati, et teie sissetulek on tõusnud, sa ei tea üldse midagi elust. Aga mulle tundub, et nagu teatud rohtude osas ilmselt on müüginumbrid vähenenud. Ma arvan, see oli väga pikk sissejuhatus, ma arvan, et sa vastasid juba ühele küsimusele, kui sa tõid selle näite, kullerite näite. Enne koroona, kui tegeles maks paar poekette ja väga piiratud kogusel. Ja kui tuli koroona, seal ei olnud aastaid arengu, aastaid, 3-4 kuud. Mis näitas seda, vahet poole milline nende strateegia oli ennem, nad pidi seda muutma. Nad pidid reageerima kiiresti ja selgelt ja nüüd nad on rohkem saavad aru, et kui midagi muutub, siis nad muudavad kiiremini. Vastus. Enne kunagi oli selline luksus, kui sa tegid 5-aastast strateegia. Ma hästi mäletan eelmises ettevõttes 2010, meil oli short-term strategy, lühiajaline strateegia 2-aastane, mid-term 5-aastane ja 10-aastane strateegia. Ma nüüd mõtlen, 2010 me oleme teinud 10-aastase strateegiat. See on ulme. Aga tol ajal see tundus, see on täitsa okei. On muidugi maailmas toimuvad igasugused võib-olla majanduskriisid, enam-vähem arvestame nendega, aga eriti midagi sellest, mis muudab terve maailma, küll ei juhtu, kes sellest mõtleb. Ehk siis enam seda luksust ei ole. Ja ma võin öelda näiteks 2019 detsember ma olen teinud 2-aastase digistrateegia, mis on selge järgmise aasta aprillikuus, vähem kui 5 kuu jooksul ei olnud enam relevantne. Kõik, punkt. Alustame uuesti. Hetkel ma pigem ei tee strateegiat, pikaajalist strateegiat. Muidugi on ettevõte, kui mõtled terve ettevõte, Roche ettevõte, meil on olemas 5-aastane arendusstrateegia, kuhu meil on nagu suund, kuhu me liigume, meil on konkreetsed eesmärgid, kuhu me tahame jõuda, aga see on selline nagu põhjatäht. Ega sa ei jõua sinna kuhugi, aga sa täpselt tead, kuhu liikuda. Et see suund on olemas. Ja see on lihtne, kui see põhjatäht on siin ja su eesmärk on siin, sul võib-olla sa lähed üle, sa lähed edasi sinna. Ehk siis hetkel, mida mina teen, koos kolleegidega me teeme roadmapi, teekaardi, aastase, 2-aastase selle roadmapi, kus on need põhiaspektid on olemas. Kõik ülejäänud taktika on maksimum 3 kuud 90 päeva. Ja isegi selle lühiperioodi jooksul toimuvad muudatused, sest ütleme, ma arvan, paljudel see on tuttav, see on agiilne käitumine, agiilne lähenemine. Ehk siis sa reageerid, sa testid erinevad asjad, variantid, lahendused, testid, failid, testid jälle ja leed, mis töötab. See ongi selline, ühelt poolt tihti inimestel see ei ole aru saada, mis mõttes, et kuidas mul on vaja mingit järjepidevat tööd, mille ma tegin, enam seda ei ole võimalik teha. Ja see on nagu, ma ei tea, kas selline maailm, niimoodi maailm töötab edasi või mitte, ma ei tea, aga hetkel on, nii on. 90 päeva ma ütleks taktika jaoks. See on päris lahe selles mõttes, et ma tean ka neid umbes 10 aasta taguseid hetki, kui tehti 5 aasta strateegiaid ja siis tehti sinna peale sellised aasta taktika ja 3 aasta taktika.
et noh, täpselt see põhjatähe poole liikumine, eks ole, et 5 aasta pärast me peaks olema põhjatähe juures ja noh, sa tuled nagu järk-järgult tagasi, eks ole, et noh, aasta pärast ma ei saa seal olla ilmselgelt, eks ole, aga kus ma olen aasta pärast, et oleks mingi nagu roadmap või teekond või mõõdetav, et sa aasta pärast mõõdad, kas ma olen seda esimene 1000 kilomeetrit liikunud või ei ole. Et vastavalt sellele siis noh, kas kujundad midagi ümber või kirjutad lahkumisavalduse, kui sa üldse paigast pole suutnud võtta, aga ja agiilsus on tulnud sisse, et noh, agiilsus tuli kanna alade kaupa tulnud, eks ole, et noh, projekti juhtimise ja sinna on tulnud agiilsus, eks ole, noh, umbes 10 ja natuke rohkem aastat tagasi, kui hakati nagu rääkima ja mitte ainult rääkima hakati varem, aga siis hakati rakendama agiilset projekti juhtimist. Aga mille järgi üldse täna nagu turundusstrateegiast rääkida, et mille järgi nagu üldse tunneb ära, et tegemist on nagu hea turundusstrateegiaga ja mis võiks olla nagu hea turundusstrateegia eesmärk, et noh, mingi eesmärk peab olema selles mõttes, et eesmärk ei saa olla see, et oleme ainult agiilsed, et vaatame, aga noh, et iga kuu vaatame muudkui ümber, et see on nagu sihuke lõputu protsessi pärast või noh, vähemalt kõrvalt vaadates võib see mulje jääda. Agiilne olemine ei ole strateegia kindlasti. See on, kuidas öelda, see on way of working, et kuidas sa töötad, aga strateegia, ütleme, kui sa vastad ühe lausega, mis on hea turundusstrateegia, ma vastaks lihtne ja arusaadav. No see natuke nagu emaili avamisega, eks ole, kui sa ütled 50% avas, siis no, sõltub, kui tihti sa seda räägid, et kui sa räägid inimestele pidevalt sellest protsendist ja kui sa oled, noh, ma ei tea, 50. korral jätad ütlemata, et meie sektori keskmine avamine üle maailma on selline protsent, aga vaat meil on see, siis lootus on, et mingi protsent ruumis inimestest mäletab seda keskmist avamist. Üldiselt eriti mäletas, ega me keegi ei mäleta võõra sektori asju. Ja kui ta ükskord jätab ütlemata, siis mõtled kohe, huvitav, kas see keskmine on tõusnud, et ta seekord seda ei maininud. Ja, sellega võib mängida, aga räägides, mis on hea strateegia, veel kord lihtne ja arusaadav nii sees kui väljas. Sest ma võin välja mõelda ükskõik keerulise strateegia, veeda ööd ja ööd, kuud, nädalad selle strateegia väljamõtlemisega, aga seda realiseerib keegi teine. Ja see realiseerib minu kolleeg, müügiinimene ja kui nad ei saa aru, siis nad interpreteerivad seda enda moodi ja lõplik sõnum, lõplik idee, mis mul oli mu peas, võib olla täiesti teistsugune. No absoluutselt nagu teisel pool, ehk siis kui see strateegia ei ole arusaadav teistele kohe praegu, et mis on eesmärk, mida me tahame tegema, siis see on halb strateegia. Ma mõtlen selle ükskõik mille strateegia kohta. On väga hea raamat Taani blogger, kirjanik, ma ei mäleta, see on väga hästi pikk I'm afraid Debbie from marketing left for a day. Hästi pikk nimetus, aga seal oli hästi sama idee. Kui sinu strateegia ei ole arusaadav inimesele teisipäeval kell 10, ta teeb seda lahti, ta ei saa aru seda, kõik see strateegia ei tööta. See ongi, et lihtne arusaadav nii sees kui väljas. Teine, millest me oleme rääkinud, kõik tegevused on kooskõlastatud inimeste vahel, osakonnade vahel või teenusepakkujatele teiste poolede vahel. See on kooskõlastatud ja teistele osapoolede ka selgelt. On olemas selged KPI-d, aga need ei ole 10, 100, mis iganes. Maks 5. See 5 isegi päris palju. Sul võib olla sisemised KPI-d, aga neid kõigide jaoks on 3 max. Ja mis on võib-olla minu jaoks kõige tähtsam, mis on nagu läbi aegade oli kõige suurem probleem, et kui inimesed hakkavad tegelema strateegiaga, siis nad mõtlevad, okei, millised kanalid meil on. Ja siis, kui nad teevad selle kanalite audiiti, kommunikatsioonikanalite audiiti, siis nad hakkavad mõtlema sõnumid. Okei, selle jaoks on see, see enam ei ole ühtlane suhtlemine, suhtlus. Ehk siis ja turundusstrateegia omab ühtlast ja harmoniseeritud sõnumi. Vaatame, milline kanal. Sest ülejäänud see on juba tehniline tegevus, kuidas sa selle sõnumi teed selle kanali jaoks paremaks. Ja me rääkisime just agilsusest. Hea strateegia on järjepidev. Et see ei hüppa, ükskord ei tulnud välja, lõpetame seda. Testi veel, sest kui me võtame ükskõik kanali, seal
seal võib nii palju tegurid ja asjad, mis mõjutavad tegevust, et sa pead nagu tuunima neid ja vaatama, mis paremini töötab. Mitte see, et okei, see ei tööta, ütleme järgmise või järgmise platvormi või järgmise sotsiaalmeedia. Okei, Facebookis tulnud välja, teeme Instagramis. Ütleme selline ülevaade, mis minu jaoks on hea turundusstrateegia. Absoluutselt väga lahe, et siia sageli tuuakse näidet NASAst ja kui nad tegelesid sellega, et saada inimene kuuleks. See missioon või kogu see strateegia sõnastati nii lihtsaks ja kommunikeeriti absoluutselt kõikidele töötajatele, et seal ei olnud vahet, kelle käest sa küsisid, said ikkagi vastuse, et meie eesmärk on 3 aasta jooksul, näiteks mingi tähtaeg või mingil hetkel ka siis juba aasta jooksul, et meie eesmärk on, et mees kõnniks kuu peal sellel ajal. Et ta võis olla tavaline koristaja, ta teadis täpselt, millega ta tegeleb. Ta teadis täpselt, tema ülesanne on küll jah, siin puhtust hoida, aga see on selle nimel, et mehed saaksid kuu peal käia teatud aastanumbri sees. Et jumala lahe nagu selles mõttes strateegiline kokkuvõte, muidugi peab see olema arusaadav, sest muidu sa teed seda iseenda jaoks ja sul läheb tohutu aur seletamiseks ja lõpuks tekib sul terve hulk strateegiaid vastavalt sellele, kuidas keegi seda tõlgendab, eriti rahvusvaheliselt, eks ole. Aga meil on selline hea, kuidas ma ütlen, tava, et inimestele meeldivad nõuanded või sellised nipid. Et võib-olla sa oskad ka nagu öelda 3 nõuannet või nippi, et kuidas luua sellist head ja toimivat turundusstrateegiat või turundusplaani või? Ma arvan, ma annan ühe nipi 3 asemel. No võib-olla ma proovin, võib-olla tuleb välja. Aga kõige tähtis on tee seda mitte sina tahad, mis sinu peas toimub, vaid mida sinu kliendid tahavad. Ja kui sa ei tea, leia seda, küsi. Sest muidugi jälle Steve Jobs ütles ära küsi tee, aga see ei ole ka. Sama Apple teeb uuringut ja uurib väga palju ja on näidet, kui Apple failib ka, kui nad tõid selle iPhone mini viimasel ajal, mis oli nõudlus, kõik rääkisid, jah, kõik tahavad või spetsialistid rääkisid, et inimesed tahavad seda, lõpuks Apple, okei, toome seda, kõik fail, see ei tulnud. Aga ongi, kuula oma klienti ja ära eelda sa tead, et näiteks kui me räägime elades Eestis, töötades Lähi-Idas, mul on hästi tihti selline, ma tean ju, ma tean, kuidas inimesed käituvad, ma võtan üle, viin sinna, võib-olla see on õige, ma eeldan, võib-olla selle mingi protsent on sama, aga ikka ma pean küsima. Me küsime turu-uuringud, igasugused fookusintervjuud, see on kõige tähtsam, mis annab võimaluse ehitada õiget ja head strateegiat. Sisuliselt tunne oma klienti ja tunneta tema valupunkti ja anna talle relevantne sõnum, eks ole, et see on nagu kõige olulisem. Teine asi, mida sa ise enne just ütlesid, et turundusstrateegia peab olema arusaadav ja üsna lihtsalt arusaadav, et selleks peab raamatut lugema läbi, et ta võiks ikka mahtuda niimoodi lühemale kõigule ära. Sorry, ma lisan juurde, sa tõid väga hea näidet selle NASA kuule, et see oli 50-70 aastat tagasi, 60 aastat tagasi. Mis tähendab, et tihti praegu inimesed arvavad, me elame ju 2021 ja kõik turundusnipid, turundusviisid, ideed, kuidas reeglid on uued. Mitte midagi ei ole muutunud. Kõik põhiaspektid, mis olid tehtud ja kirja pandud peale teist maailmasõda, kui see kaasaaegnast turundus hakkaski, kõik töötab siiamaani ja see ei kao mitte kuhugi. Ei kao kuhugi. Mis on muutunud natukene kanalid, mida inimesed tarbivad, eks ole, ja mis on võib-olla muutunud, on tähelepanu aeg. Võime, jah. Inimestel, kuna infot tuleb mitmest kanalist ja pidevalt peale ja neid sõnumid päeva jooksul on palju, siis ükski sõnum ei saa olla väga pikk. Ma arvan, aasta 55 inimestel oli samad probleemid, kui inimene on harjunud elada väga rahulikult ja järsku tuleb mingi inimene ja hakkab midagi rääkima, siis oota, see on liiga palju info. See on lihtsalt selline tajuvus. Ma kas ma mõtlen, et selline nagu
noh, et kui mingil hetkel artiklid olid hästi pikad, siis tänapäeval nad kirjutatakse suhteliselt lühikesed, sellepärast et noh, veendumus on, et inimene üle ühe A4, no see peab ikka ulmeliselt huvitav olema, kui sa oled valmis pühenduma pikemaks ajaks. Ma kirjutasin selle kohta. Mitmes kord juba scrollin, aga ikka lõppu ei paista, siis pannakse kinni, ilma et üldse süveneks, milles see asi on. LinkedInis ma otsin LinkedIni postituse jaoks mingit infot ja lesin artikli, hakkasin lugema ja ma saan aru, et on liiga pikk. Ja pärast ma scrollin allapoole ja artikkel oli kirjutatud aasta 64. Ja siis ma vaatasin, lugemise aeg on 25 minutit. Ma mõtlesin, et täitsa võrreldes praegune artikkel on 5 minutit ja juba mõtled, kas ma nagu päris loen seda artikli või mitte. Ja kui sa mõtled ka niipidi, et niisugune kuni 3 minutit videoklippe vaadatakse hea meelega, ma ei tea, mis meie... Isegi 3 minutit ma arvan juba enam või. Statistika ütleb, kui juba saad esimesest 10 sekundist üle, et siis kuni 3 minutit läheb libedalt, eks ole, et peale seda võib nagu kukkumine ära, et ma ei tea, kuidas meil on täna siin 51 minutit juba täis, et kas et kuidas meie vaatajad vastu peavad, aga tegelikult, kuna ma olen nipid ära küsinud, tavaliselt me selle koha peal tõmbame kokku, kus me oleme nagu nipid, et kui ei tulnud 3, siis tuli, eks ole, 1 või isegi poolteist, et teist ma natukene aitasin järgi, tuletasin meelde, et sa tegelikult selle andsid, et mina tõmbaks omalt poolt natukene kokku, julgustaks inimesi õppima digitaalset turundust, sest see on päriselt asi, mis lähiaastatel kindlasti järjest saab nõudlust juurde ja järjest on neid spetsialiste rohkem. Mitte lähiaastat, vaid juba praegu. No see on tõusev nõudlus siis selle mõttega, eks ole, et ta ei ole selline ajutine trend, et aasta pärast on kogu see digitaalse turunduse armee ja otsib omale töökohti, sellepärast et keegi ei tee enam digiturundust. Seda ei juhtu. Digiturundus ja kogu see maailm, eks ole, on jätkuvas kasvus ja on jätkuvas kasvus olnud viimased mitte 2 aastat, aga üle 10 aasta. Et lihtsalt 2 aastaga jooksul on toimunud tohutu hüpe seoses selle koroonaga. Et kõike seda saab Must ärikoolis õppida, Aleksei kõige muu hulgas jõuab ka lektor olla veel, et poolt maailma turundada, teha turundusplaanid ja siis veel lugeda loenguid ärikoolis, et oma kogemust vahendada. Aga siinkohal mina tahaksin tänada kõiki, kes on vaadanud meid ja loodetavasti saite midagi kasulikku endale juurde. Kui on midagi põnevat, siis saab alati laivi alla kirjutada mõne küsimused, me püüame nendele kindlasti nii kiirelt kui võimalik vastata. Ja minu poolt suur aitäh ja nägemist. Suured tänud ja kohtumiseni. Kohtumiseni.